May I have your attention, please? Worship will be starting in one minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. Rumannan tur bon dia. Dios bendiciona boso cada un ricamente. Contento di mira cada un di boso akinan presente, esnan cu ta sigui nos na cas, via di medianan social, via di radio. Dios bendiciona boso cada un. Anto nos ta bay gradici Dios pa e dia aki. Nos ta bay entregue bek den su mannan santo poderoso. Jesús pa nos alab'é, ador'é y pa prepara nos corazon pa e mensahe di awe. Amen. Si bo por lanta para, lanta para cu mi pa nos yama Dios danki pa e dia aki. Amen. O Señor Dios, Tata Todopoderoso, Dios di amor, Dios di gracia, Dios di misericordia. Awe nos ta bin dilanti bo un bia mas, Señor. Nos no ta digno di nada, pero permití nos sa den bo presencia, o Señor. Pordoná nos nos picanan consciente i inconsciente. Tata, laba nos den bo sanger, o Hesus, limpi i puro, Señor, pa nos por ta santo dilanti di bo, o Dios santo. Tata, danki pa rosea di bida un bia mas. Danki pa salú. Danki Señor mi Dios ku bo a bendishoná nos ku rosea, un dia nobo ku abo so konosé Señor. Prepará nos pa tur lokual ku tin den e dia aki, Tata. Nos ta entregá e dia bèk na abo, o Dios. Fortalesé nos, fortifiká nos, Señor, pa nos por enfrentá tur kos ku e dia aki tin ta trese kuné. Tata, awor ku nos ta den bo presensia, laga nos boka habri duna bo alabansa i adorashon ku abo so meresé, Señor. Ta ta prepará nos kurason ku tera fértil pa risibí kada un simia ku wòrdu plantá di bo Palabra awe den nos kurason, Señor. I pa nos no skuch'é so, pero ku poko poko pero sigur nos por pon'é den práktika, Señor. Pasobra bo a bisa yunan di Dios ta esnan ku ta kumpli ku bo Palabra, esnan ku ta kumpli ku bo mandamentunan, o Señor. Danki pa bo amigu fiel ku ta bo Spiritu Santu, un bon amigu semper na nos lado, o Señor. Hasi nos orea atento na e bos di bo Spiritu, Señor. Pa ki krusada ku nos yega, Tata, abo fluister den nos orea, links òf rèks. Tata, awe nos orea ta atento na abo, Señor. Sana esnan ku tin ku wòrdu saná. Liberá esnan ku tin ku wòrdu liberá, Señor, mi Dios. Yena esnan ku tin ku wòrdu yená, Señor. Kibra kadenanan ku tin ku wòrdu kibrá, o Señor, mi Dios Tata. I sigui yena ku goso esnan ku ta kontentu, Señor. So den abo tin goso pa eternidat. Den abo tin pas berdadero, o Señor. No esun ku mundu ta duna, pero. esun di nos Señor Jesucristo. Danki Señor ku bo ta akinan, pasobra nos ta mas ku dos, mas ku tres reuní den bo nòmber. Danki pa bo presensia, Señor. Tur esaki nos ta pidi bo i gradisí bo den nòmber di bo Yu, nos Señor Jesus, i nos ta bisa, Amèn. Danki, Señor. Nos ta ban kanta un bes mas dilanti bo trono. Pasobra no tin mihó kaminda pa ta ku ta dilanti trono di Señor. Einan nos tin tur kos. Den ora ku nos falta algu, einan nos ta wòrdu yená ku tur kos. Nos kurason, nos kurpa, nos alma ta wòrdu yená, renobá kada bia di nobo. P'esei nos ke ta dilanti bo trono, Señor. Einan nos ke ta, o Dios. Pa nos admirá bo grandesa i bo santidat, bo bunitesa i bo santidat. Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti bo trono. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa pa mi. mi. Bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo, mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Bisa bo, Señor. I bisa Ku mi ta stima bo. I ku abo ta. I ku abo ta tur kos Pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. Bo ta tur kos, bo ta tur kos. Abo ta tur kos pa mi. Bo ta tur kos, Señor. I ku abo ta tur kos pa mi. Abo ta, Señor. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos mi. I bisa bo ku mi ta stima bo. Bis'é ku tur bo kurason. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi, bo ta tur kos. I ku abo ta tur kos pa Nos ta ban bis'é, Señor, skucha mi orashon. Nos a kant'é dos siman pasá. Tin hende ku konosé kaba, so e ta un kanshon konosí. E letranan ta wòrdu proyektá, nos por kanta huntu ku mi. Señor, skucha mi orashon, laga mi gritu yega serka bo. No skonde bo kara pa mi awor, na mi ora di mester. Paga atenshon na mi, mi ta roga bo, responde lié. Un bia mas, Señor, Señor, skucha mi orashon, laga mi gritu yega serka bo. No skonde bo kara pa mi awor, na mi ora di mester. Paga atenshon na mi, mi ta roga bo, responde lié. Ta kon? Ta kon mi ta si biba sin bo amor? Ta bo ta mi rosea, Señor. Ki ora bo ta bin serka mi? Mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Kon mi ta si biba? Ta kon mi ta si biba sin bo amor? Bo ta mi rosea, Señor. Ta bo ta mi rosea, Señor. Ki ora bo ta bin? Ki ora bo ta bin serka mi? Paso mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Kon mi ta si biba? Ta kon mi ta si biba sin bo amor? Bo ta mi rosea, Señor. Ta bo ta mi rosea, Señor. Ki ora, ki ora bo ta bin serka mi? Paso mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Mi ama sa kon mi ta si biba sin bo amor. Ta kon mi ta si biba sin bo amor. Abo ta mi rosea. Ta bo ta mi rosea, Señor. Ki ora, ki ora bo ta bin serka mi? Mi sa, mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Kon mi ta si biba, Señor? Ta kon mi ta si biba sin bo amor? Bis'é bo ta mi rosea, oh Señor. Ta bo ta mi rosea, Señor. Ki ora bo ta bin serka mi? Paso mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Mi sa ku mi yudansa na kaminda. Mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Kant'é ku fe, mi ruman. Mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Mira bo yudansa ku esun forma. Mi sa, mi sa ku mi ta na kaminda. Mi sa, mi sa, mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Abo sa yudansa di kiko bo mester, mi sa, mi sa yudansa. Ku bo salú, ku bo famia, ku bo kas, mi sa, mi sa ku mi. Ku mi yunan, Señor, mi sa, oh Dios, mi sa yudansa. Señor, ku e malesa aki, mi sa ku mi yudansa, Señor, mi sa ku mi. Ku mi matrimonio, ku mi trabou, Señor, mi sa, mi sa ku mi yudansa. Señor, e porta ku mi ke pa habri, Señor, mi sa, mi sa ku mi yudansa. Señor, mi ke sirbi bo mas, mi mester yudansa, Señor, mi sa ku mi O Tata, mira mi kurason, Señor, tur loke ku no mester t'ei, kita nan, Señor. Yudansa. Señor, mi ke hasi mas orashon, mi ke lesa Beibel mas, Señor, mi sa. Yudansa ta na kaminda, mi sa, mi sa. Mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Mi sa, Señor, ku mi yudansa ta na kaminda. Mi sa ku mi yudansa ta na kaminda. Anto ora bo sigui hasi orashon asina, bo tin ku kambia bo kanto. Anto bo tin ku bis'é, Mi sa ku mi yudansa yega kaba. Pasobra nos sa si nos ta kanta den fe. Nos ta resa den fe pasobra nos no a mir'é ainda. Anto ora nos resa nos tin ku kere i konfia ku loke m'a pidi a yega kaba. Pasobra nos un Dios ku nos ta kere den dje sin mir'é. Pues loke nos pidi nos tin ku kere ku el a yega kaba sin mir'é. I nos ta kanta misa, Misa ku mi yudansa a yega kaba. Misa Señor, misa ku mi yudansa a yega kaba. Señor den fe nos ta kant'é. Misa ku mi yudansa a yega kaba. Ate ta bin Señor lei a kaba. Misa ku mi yudansa. Señor skucha nos, nos sa, nos sa. El a yega kaba, el a yega kaba. E ta akinan, e ta akinan. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Den fe nos ta kant'é. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Strek bo man gara bo yudansa mi ruman. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Bisa den bo mes pakiko bo mester dje. Mi sa ku mi yudansa. Pone man na bo kurason si ta einan mester ta. Mi sa, mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Paso bo ta Dios, paso bo ta kumpli. Mi sa. Ku mi yudansa yega kaba, o Señor. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa ku mi yudansa el a yega kaba. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Mi sa, Señor, mi sa yudansa. Skucha nos, Señor, nos sa, nos sa, mi sa, yudansa a yega kaba. Mi sa, Señor, mi yudansa yega, mi yudansa yega. Señor, bo sa fi ki dia mi ta ora, Señor. Bo sa fi ki dia mi ta na rudia. Mi sa ke el a yega, no mi tempu, pero bo tempu, Señor. Bo sa ki ora ta nèt e momentu. Señor, danki pa pasenshi. Danki, Señor, pa pas. Tanten mi ta warda, Señor. Fortalesé nos, Señor. Te ora bo yega, te ora bo toka, te ora bo sana, Señor. Paso bo ta fiel, bo ta skucha orashon. Abo ta Dios, bo no ta kambia, bo no ta gaña. Bo n' ta tambalia, bo no ta drumi, Señor. Nos yudansa, nos yudansa, nos yudansa, el a yega. Paso bo ta akinan, Señor. B'a skucha nos, bo orea ta atento na bos di bo yunan, Señor. Bo ta fiel, bo ta kontestá. No mi momento, Señor, ma esun di bo, bo sa ki ora tur kos ta bon. Danki, Señor. Danki, Señor. Kanta ku mi, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Jesus. Danki, Señor. Alsa bo bos bis'é duru. Danki, Señor. Mi sa ku b'a skucha. Danki, Señor. Danki p'e yudansa. Danki pa bo lus. Danki pa bo amor. Danki pa bo kontesta. Danki pa mi salú. Danki pa mi yunan. Danki pa mi kasá. Danki pa mi trabou. Danki, Señor. Danki pa bida i rosea. Danki pa skapa mi, Señor. Danki pa saka mi fo'i dje pos, Señor. Danki pa lus den mi bida. Sí, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Jesus. Danki p'e krus. Danki pa Kalvario. Pa skapa nos di tur piká. Danki pa bo sanger ku a derama. Sí, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Oh, nos ta alabá bo, Señor. Di djis yama bo danki kaba, Señor, nos a sinti nos liberá, saná. So bo ta grandi, Señor. Bo ta fiel i hustu, bo ta santu. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki ta pisá, Señor. Danki. Pa bisa nos yama bo danki den tur momento. Hasi orashon ku gratitut, Señor. I sea semper kontentu. Danki, Señor. Sí, danki, Señor. Sí, danki, danki, danki. Nos ta yama bo danki. Danki, oh Dios. Danki pa loke mi mira ainda. Danki pa loke mi skucha ainda. Mi sa ke t'ei segun bo boluntat. Danki, Señor. Aleluya. Ki dushi ta alabá bo, ki dushi ta adorá bo, Señor. Nos ta sinti bo presensia. Nos sa ku bo ta akinan. Move Spiritu di Dios, toka kurason, toka alma, toka kurpa, Señor. Bo ta akinan, bo ta akinan, bo ta akinan, Señor. Nos ta alabá bo. Bai rònt, Spiritu di Dios, toka kada kurason. Kada un ku a bin buska bo, Señor. Risibí adorashon. Palabra ta poko, wak nos kurason, Señor. Nos ta adorá bo, nos ta alabá bo. Abo so ta Dios, despues di bo no tin ningun. Despues di Dios ta Dios mes. Nos sa, Señor, nos sa, oh Señor. P'esei nos ta akinan, pa alabá bo i glorifiká bo, Señor. Ki dushi ta, ki dushi ta den bo presensia, Señor. Tuma over, tuma over, Señor, nos mente, kurason i kurpa. Nada por stroba mi adorá bo, ni un doló, ni un pena, ni un tristesa, ni un debe. Nos ta adorá bo, Señor. Mira nos awe, mira nos awe, Señor. Aleluya, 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 aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Mi sa ku mi yudansa. Bate man pa bo yudansa, mi sa. Mi sa ku mi yudansa. Den goso, Señor, den goso. Nos sa, Señor. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Nos a regosihá den bo, Señor, mi sa. Mi sa ku mi yudansa. Danki, Señor, pa bo yudansa, mi sa. Mi sa yudansa a yega kaba. Mi sa ku mi yudansa a yega kaba. Un aplauso pa bo, Señor. Abo so ta digno, Señor. Nada di nos mes, pero tur kos na abo, o Dios. Gloria na bo santu nòmber, Señor. Mi ta sinti mi bon den presensia di Señor. Ki ora mi bisa, Señor, awe mi por ta cansá, mi tin doló, mi tin yen pregunta. Pero den su presencia mi ta lubida tur. Pasobra Dios ta bon. Anto nos no tin ku lag'é akinan so òf den sirbishi so, alabando, adorando so. Dios ta bai ku nos tur kaminda. Sa ta omnipresente, ta tur kaminda. Tin ora nos tin ku prepará kaminda, Señor, bai mi dilanti. Mi tin e afsprak na dòkter, Señor, bai mi dilanti. Mi tin un sollicitatiegesprek, Señor, bai mi dilanti. Mi tin ku bai un hasimenti, ai, Señor, bai mi dilanti. Pasobra ki ora nos sali kas drenta outo no, ta protekshon nos mester. Kuido pa nos bin bek kas sano i salvo. Señor, unda ku mi bai, bai mi dilanti. Si Señor ta bo dilanti, bo no tin falta di nada. Anto den bo banda bo tin su Spiritu Santu ku el a manda, bo ta un amigu fiel. Hende por cambia, amigunan por bay, pero Spiritu Santo di Dios hamas. Hasta abo por bay lag'é, pero e ta keda den nan. Nos por bay, e ta keda den nan. Anto bo sa pasobra e ta yama, e ta trek. Bo ta sinti ku Señor ta yama bo. Bo ta sinti ku Spiritu Santo di Dios ta yama bo. E no ta laga bo na pas. E ta keda fluister. E ta keda papia. Mi tei. Mi tei. Mi tei. Señor, pero mi ta tende bo. Mi tei. Mi ta skucha. Mi ta sinti. Mi ta tende. E tei. Nan ta bisa ora e ta trahando e ta ketu. Mi ta kòrda un mi a nos usa un voorbeeld komo mi ta dosente. Ora bo ta traha toets, bo ta ketu. Tòg? Bo ta traha eksamen, bo ta ketu. Si bo papia, bo por haña in. Anto ora Señor ta bezig ta traha, meestal e ta ketu. Pero ta naba un señal si. E ta naba un señal si. Mi ta trahando, warda mi. Anto tin bia ta esei nos tin ku catch, djis e warda mi. Pasobra nos ke tende hopi kos. Señor papia, Señor mustra, Señor mustra mi kua koló, ke mester ta. No, e di warda. Anto era nos tin keda yama danki Señor. Danki Señor. Señor danki tog. Danki Señor. Maske mi ta mira fruta n'e palo, danki Señor. Una bes bo pidi el a skucha kaba. Sobra ta yama danki. Anto ora bo a ñe despues, keda yama danki. Nos no mag di lubida nada ku Señor hasi pa nos. Pa despues nos konta nos rumannan, Ey, bo sa ki Señor hasi pa mi? M'a resa, m'a yama danki. El a dura un siman, un luna, un wai, sinku wai. El a yega. Esei ta nos testimonio di konta kon grandi Señor ta. Di konta kiko tur el hasi pa bo. Tin bia sin un hende sa. Sin ba konta un hende. Pasobra bo a bisa, Señor, anto e ta mustra bo en un manera ku bo sa ku te hasié. Mi sa dikon mi no papia tantu asina aki. Aleluya. Dios tin un propon. Amen. Tin ora tur hende t'ei. Esei situashon ta presentá, bo ta bira wak den bo banda. Patras, niun hende. Dikon nèt awor tur hende a bai? Dikon nèt awor niun hende un tei? No tin backup. Pasobra ora Señor hasié, e tin ku mustra bo ku te a hasié. No ta niun dje hendenan. No ta pa malu nan ta bai. Un ta bandoná, nan ta bandoná bo den tempu duru. Pa bo siña rely riba Dios. Pa bo siña len riba Señor. Anto ora e hasié, atrobe ta pa bo mira ku te a hasié. Ani bo mes, mi ruman. So nos no por nada. P'esei tin ora hende ta bai pa Dios hasi su kos. Amen. Ta spera mi por a bendishoná boso. So nada di mi mes. Mi mes tin en krekeché para aki. Pero Dios ta bon. I ora mi mes ta preokupá hopi. Mi ta pensa den e doló di kabes. Siendo ku mi tin ku bisti mi hèlmu di salbashon. Kòrda ke na e krus sanger di Kristu Hesus a deramá fo'i su kabes bin abou. So nos mente ta problema. Einan tur kos ta kuminsá. E deskonfiansa, e duda, min por, min tin. Aki riba. E no tin ku yega aki. P'esei nos tin ku stòp ora e pensamentunan ta bisa, No, aa, mi Dios t'ei. Pasobra nan ta bin, No, mi Dios t'ei. Tin ora bo tin un papia duru gewoon, no pensa eso. So Nelly stòp. Swina stòp. Aishel stòp. Aleluya. Dios t'ei. Papia ku bo mes. Stòp. Wak den spil. Stòp. So Dios t'ei. To mi Dios ta bon. Den tempu di tristesa pisá Dios ta t'ei. Ante t'ei te awe pa mi. Pa mi i mi yu. Mi wowo ta yena ku awa pasobra Dios ta bon. Dios ta master. E ta fiel i hustu. Asta ora mi duda e t'ei ketu bai. Su palabra no ta cambia. P'esei ta importante pa nos lesa su palabra tur ora. Pasobra ei den tin promesanan, siguransa cu Señor tin. Mi ta habri Bijbel awe, habia mañan tin otro cos skibi. No, nada no ta cambia. Su palabra t'ei pa keda. E ta manera un mukel cu ta kibra baranca. E ta manera un spada cu ta corta. E ta sana. E ta penetra den nos wesonan. E no ta bai i bin bèk bashí. Amèn. Dios bendishoná boso. Bin Señor, biba meimei di I risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Un bia mas, Bin Señor. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, o Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei, si ta p'esei, i ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria na bo nòmber, Señor. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios. Oh Señor, oh Señor, nos ta sinti bo presensia i ta p'esei, si ta p'esei, i ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, Señor. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh ki Dios, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Tremendo ta, oh ki Dios tan tremendo. Si, oh ki Dios, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Tremendo ta, oh ki Dios tan tremendo. Si, oh ki Dios, si, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Ta tremendo, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Bo ta Señor, oh ki Dios tan tremendo. tremendo e ta, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh ki Dios tan tremendo nos tin. Duna Dios tremendo un aplauso. Bo merece tur, Señor. Ricibi nan te riba bo trono halto allá, oh Dios. Abo so merece, Señor. Danki, oh Tata. Laga nos bon dia, bon dia, rumannan. Dios bendiciona bosan. Laga nos pidi laga e Spiritu di Dios bin pa asina nos drenta den e momento di oracion. Prepara bo curason awe meinta y segun nos ta drenta den e momento di oracion, bo por sinti bo liber pa bo tira bo peticion si bo tin un peticion awe meinta. Si. Mi spiritu bin llena mi, oh Señor, cu bo gran unción. Bisa Señor, bini awe meinta. Bin, spiritu bin. Llena mi, oh Señor, cu bo gran unción. Purifica Oh, Señor mi, Dios. lava mi, Oh, lava un hende awe meinta, renova Señor. mi, Oh, toca un hende awe sana mi, meinta, oh Señor Dios. Señor, cu bo poder. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Awe meinta. Nos a scucha awe meinta na e programa di devocional. Bèrdat tin hòmbernan ta yora. Mi ke bisa bo den Beibel tambe tabata tin hopi kaminda hòmbernan a yora, pero Señor a seka nan lágrimanan. Amèn. Pero tabatin damanan tambe ku a yora, ku Señor a bisa nan, Stòp di yora, pasobra ora Señor yega, e ta seka nos lágrimanan. Amèn. E Bijbel ta konta nos den e historia di dos rei. Un rei ku a tende e ta laña un mal notisia. E laña un diagnóstiko malu ku ta sobrele tiki tempu di bida. Mi no sa ku ken mi ta papia awe meinta. Kisas abo tambe tin lágrimanan pa motibu di diagnóstikonan ku bo lo haña. I bo a tende mal notisia. E Bijbel ta bisa mi ku e hòmber aki ta buska Dios den orashon. E ta resa i e ta yora na Dios. I Dios ta manda un mensahe p'e. Dios ta bis'é, Bai seka e rei aki i bis'é e palabranan aki. I e mesun palabranan ei awe mi ke dirigí kisas na un hòmber ku ta yora. Por ta bo ta yora den orashon na Dios pa algu, pa liberashon, pa situashon di bo famia, pa bo salú awe meinta. Señor ta bisa asina aki. E ta bisa, Bai serka e hòmber ei i bis'é e palabranan aki. Promé Señor ta bisa, Mi a tende bo orashon. Mi a tende bo orashon, Señor ta bisa, i mi a mira bo lágrimanan. I mira, mi ta bai kura bo. Awe Señor ta papia na e hòmber kisas ku ta yora. Señor ta bisa, Mi a tende bo orashon, mi a mira bo lágrimanan i mi ta bai kura bo. Dios ta bai kura bo di e kos kisas ku ta buta lágrimanan. Mi ke bisa bo Salmo 56 ta bisa ku Dios ningun lágrimanan ku nos deramá ta wòrdu pèrdí for Dios su bista. E ta warda nan den nos den su butishi. E ta skibi nan den su buki, Beibel ta bisa nos. I awe kisas tin un dama tambe ku ta yorando. Awe Señor ta bisa bo, Stòp di yora. Pasobra mi a yega pa seka bo lágrimanan. Mi a yega pa kambia bo sirkunstansia. Mi a yega pa transformá e sirkunstansia aki ku ta buta lágrimanan na bo wowo. Awe mi ke bisa bo, e Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku nos ta roga na dje den orashon, e por kue nos frakaso trok'é den bendishon. E por kue nos tristesa hasié den goso. O e Dios ei por kue tur e sirkunstansianan ku nos ta pasa den i transform'é den viktoria awe meinta. Mi sa kiko abo ta pasando aden. Mi sa kiko abo ku ta wak nos atraves di e página di ret sosial. Pero e Dios ku nos ta resa na dje por kue bo sirkunstansia kambi'é pa bon. Ta p'e salmista por a bisa, Tristesa por dura un entero anochi, ma goso ta bini den meinta. Amèn. Awe meinta ta bo meinta pa goso, pasobra Hesus ta akinan. E ta bai seka bo lágrimanan. E di bendishoná ta esun ku ta yora, pasobra Su, e lo haña goso, e lo, sus lágrimanan lo wòrdu seká. Kisas awe bo a bini ku lágrima, pero Señor ta bai seka bo lágrimanan awe meinta. Señor ta bai troka bo sirkunstansia den goso. Laga nos res, laga nos kuminsá ku e petishonnan ku tabata tin awe meinta. Hendenan ku a bisa Señor, Mi tambe ke pa bo seka mi lágrimanan. Mi ke, mi tambe ke pa bo kambia mi sirkunstansia. Awe, Rodolfo ta pidi pa Señor hasié p'e. Ruth ta pidi awe pa e tambe Dios seka su lágrimanan. William tambe ta pidi. Sherwin ta pidi awe meinta. Sifrit ta pidi pa Dios seka su lágrimanan. Martijn tambe ta pidi pa Dios por yud'ele i kambia su sirkunstansia. Humphrey tambe ta pidi awe meinta pa Dios seka su lágrima. Joyce tambe ta pidi awe meinta, pidi públiko. Rachel tambe ta pidi. Claudette tambe ta pidi awe meinta. I Maritza tambe ta pidi. Nan ta pidi pa tur e hòmbernan di Kòrsou pa Dios por seka su lágrima i transformá e tristesa den nan kurason den goso. Famia Balentin tambe ta pidi i Jacobo ta pidi awe meinta pa Dios seka su lágrima i tristesa den e famia. Erwin Magaret tambe ta pidi, Señor kòrda riba dje. i seka su lágrimanan awe. Nos tin Lenny tambe ta pidi pa Dios por seka su lágrimanan. Mi ta laga nos resa esakinan tambe, kaba nos ta bai den un kantika, kaba nos ta bai den e parti sobrá di e petishonnan. Nos tin un petishon tambe ku Carmen ta pidi pa Dios por salnele di su ataka celebrar, pa Dios por restorele e ku ta den hospital den un situashon kritiko. Awe meinta mi ke pidi pa Carmen ku Dios por bishita Carmen den e sirkunstansia ke ta ei i restor'é awe meinta. I lant'ele for di e kama ei i e situashon ei. Wendell tambe ta pidi pa su nieto ku ta biba na Hulanda pa Dios por kambia su pensamentunan. I e ta yama Dios tambe pa tur danki pa tur e sirkunstansianan. Timothy tambe ta pidi pa Dios yud'é ku su salú físiko i spiritual i tambe su negoshi. Ku Dios por yud'ele tambe. Juni Valentin tambe ta pidi, an, Juni Valentin, Danilo i Alestina tambe ta pidi i Eric. Nan tur ta pidi pa blòk un i blòk ocho. Pa Dios por duna nan sabiduria i sigui kuida pa nan. Awe mainta mi ke dirigí na e personanan di blòk un i blòk ocho. Awe mainta ku Dios por hasi un kambio radikal den bosan bida i bosan por bira un representante di dje den e den e prizòn kaminda bosan ta ei i bendishoná otro su bidanan tambe. Ruth ta yama Dios danki pa tur kos i pidi Dios pa sigui intervení den su bida i situashon. Rodolfo tambe ta pidi pa Dios yuda su mama den un situashon difísil ku su yunan i ta pidi pa su kosnan kambia i tur kos i Dios kuid'el. Susana tambe ta pidi pa Dios bendishon'é i intervení den sus finansia. I tur loke Dòkter Eichel ta papia, e ta bisa kinan e ta pas ku su bida den su situashon. Ku Dios por sigui usa nos ruman Eichel pa sigui ministrá na e personanan i pa nan haña speransa den Kristu Hesus. Amen. E ta bisa Laura Hato tambe ta gradisí Dios pa tur kos den su bida. E ta pidi orashon pa su tres yunan na Hulanda. Ku nan ta sigui e mensahe atraves, nan ta sigui e mensahe mi ta kere atraves di e pagina of atraves di radio na Hulanda. I tambe ta pidi pa Magali i Elvis i sobrá famia ku mi ta kere tambe lo ta na Hulanda. Orashon pa Jenny tambe ku ta pidi Dios pa yud'ele pa e por tin éksito den su bida. Mi ta kere ku ta netamente esei ta e tema djawe meinta, kon pa haña éksito. Ke men skucha awe meinta, Jenny. Raquel ta pidi proteshon di Dios, pa Dios por protegele. Everal, Everaldo, Everaldo ta bisa Dios pa Dios por revelá su mes na dje i pa e por konosé Dios mion. Awe meinta Everaldo ta netamente loke Dios ta deseá hasi na kada hende, ta revelá su mes. Ku Dios por revelá su mes na abo awe meinta. Rodolfo ta pidi, Rodolfo Igenia, Ignesia, ta pidi orashon pa su ruman muhé i pa forsa i tambe ta pidi pa su bisiñanan. Dios bendishoná su famia i tambe su bisiñanan tambe. Esaki ta pidi pa Judith ta pidi pa Dios habi kaminda p'e i yud'é den su finansia tambe. Monique ta pidi sanashon kompleto di Dios i tambe e ta pidi pa Dios san'el spiritualmente. Esaki ta pidi, Tania ta pidi pa Dios gradisí Dios pa orashon i skucha i ta pidié pa sigui obra den su kas. Nos ta ban kanta un kantika pa despues nos bai den e sobrá orashonnan. Awe meinta ta un meinta kaminda Dios a sali ku su lensu pa seka e lagrimanan. Beibel ta bisa nos den final, Señor lo seka tur lagrimanan. Pero awe Señor ta bisa, mi a skucha bo orashon i mi a mira bo lagrimanan. Ningun di bo orashon, ningun di bo lagrimanan a wòrdu pèrdí for di nos bista. Nos ta kanta un kantika? Sí. Tin un unshon presente den e santuario, tin un kietud den e atmosfera. Mi entrega bo carganan na Cristo. Entreguele we mi hija. Sombra su presencia ta akinan. E ta akinan? E ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. E ta akinan pa libra bo we meinta. Pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinanan. E ta akinan. E ta akinan pa seka bo lágrimanan. E ta akinan pa sana bo awe meinta. Nos ta entregá tur kos, Señor. Danki ruman. Nos ta sigui ke petishon awe meinta. Bo sa alabá Dios ta dushi wa. Anolda ta tambe ta pidi Dios pa gradisí. E ta gradisí Dios. Anolda ke gradisí Dios públikamente pa su orashon ku a bai bon. Gloria na Dios. Ku Anolda su orashon a bai bon i Dios a skucha e orashonnan tambe ku a wòrdu pidi pa Anolda. Esaki ta Dalina ta pidi orashon pa Elvin Margareta ku ta sufriendo kebrante di salú. Ku Dios por sana Elver Margareta awe meinta asina e por rekuperá pronto. Melva tambe ta pidi Dios danki na Dios. Na tur esnan ku hasi orashon kuné i pa su operashon di su pia, e ta hopi kontentu kuné. E ta pidi awor na Dios pa su wowonan, pa Dios terminá loke Dios a kuminsá den su bista i su salú. Awe mi ainda mi ke bisa Melba ku e Dios ku a kuminsá algu den bida no ta un Dios ku ta laga kos na mitar. Semper loke Dios kuminsá e ta termin'el. Amen. I Dios ta bai terminá e obra ku el a kuminsá den bo bida tambe. E ta bisa un orashon pa famia Pierre i tambe pa Ada, nan ta pidi pa nan bida i salú ku Dios por yuda e famia aki tambe. Famia Dorothy tambe ta pidi pa salú familiar i salú spiritual. I nos tin Ellie tambe ku ta bisa Dios pa Dios yud'é ku depreshon awe meinta. Awe mi ke bisa Ellie, depreshon no ta di Dios. Dios no ke pa bo biba den e sirkunstansia ku bo ta ei. Awe bo por haña solushon. Awe Dios por saca bo, manera mi a bisa siman pasa. Salmo 40 por tuma luga den bo bida awe. Dios por saca bo for di e pos di depresion ey y pone bo pia riba un baranca fuerte y asina bo por cana firme. Amen. Cu Dios por libera bo di e situacion cu ta hinca bo den depresion ey. Nos ta pidi pa Monique tambe ku ta pidi Dios pa sanashon kompleto, spiritual i tambe físiko. Ku Dios por liber'é di tur kos, di pia te kabes. Betty tambe ta pidi Dios pa seka su lágrimanan, e lágrimanan ku e ta buta dilanti Dios pa su yu ku ta den hospital, pa e obra den e situashon ku un zuster, un zuster ku a aktua di un manera ferfelu ku su yu. I nan ta prohib, nan a prohibí pa drenta, nan a prohibí, mi no sa ken ku ta e zuster drenta hospital, pero e ta reklamá, e ta pidi Dios pa yud'é. E ta pidi pa Dios obra den e sirkunstansia aki. E señora Beth, aki nan nan ta pidi, e ministerio ta pidi bo, pa si Betty por bel, si Beth ta skuchando awe meinta, dor ku e telefon a kibra, nan ta pidi Betty pa yama bek na e numbernan ku ta riba pantaya, pa asina nan por tin kontakto ku Betty, pa asina nan por yuda Betty den e sirkunstansia aki. Bon, esaki ta e ultimo petishon ku e sirkunstansia di Betty aki. Laga nos resa. Ta pidi bo kompañá mi awe meinta den orashon. Señor nos Dios, Tata eterno, awe meinta nos ta bin dilanti bo trono di gracia, Señor. Tata, nos ta alabá bo, nos ta yama bo danki, Señor Dios. O Tata, awe meinta di berdad. Hombernan sa yora, Señor Dios. Di berdad tin bia hombernan ta sinti pasa den kosnan, Señor Dios. Ku lágrimanan, Señor Dios, ta sali for di nos wowo. Pero awe meinta, Señor Dios, bo a bisa nos. Bo a skucha nos orashon. Bo a skucha nos klamashon. Bo a mira nos lágrimanan, Señor Dios. I bo a bisa nos, Bo ta kura nos. O Tata, awe meinta. Tin damanan tambe ku ta yora. Pero tambe bo ta mira nan lágrimanan, Señor Dios, awe meinta. I awe bo ta bisa nan, Stòp di yora, pasobra abo a yega. I kaminda abo yega, Señor Dios, kos no por keda mesun kos, Señor. E situashon mester kambia ora abo yega, Señor Dios. Pasobra abo ta e Dios ku por kambia nos tristresa den goso. Abo ta e Dios, Señor Dios, ku por kambia nos tristesa den alegria. O Señor, abo por kambia nos frakaso, Señor, den, um, den viktoria awe meinta. O Tata, awe meinta nos ta pidi bo awe meinta. Pa tur esnan ku ta yora awe meinta, Señor Dios. Ku abo por bishita nan, Señor Dios. Ku abo por seka bo lag, seka nan lágrima awe meinta. Ku nan por a drumi awe mei ayer anochi den ku tristesa, Señor. Pero awe meinta ku por tin goso den nan kurason, Señor Dios, Tata, awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo entrevení den un famia, kisas un mama ta yorando pa su yu. Entrevení den sirkunstansia awe, Señor Dios. O Tata, kisas tin un dama awe meinta ta yorando, Señor Dios, pa e sirkunstansia di su matrimonio, di su famia, e ku su pareha, Tata. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo, Señor Dios, pa entrevení den e sirkunstansia ei, Señor Dios, i seka su lágrimanan, Señor. Pa bisa nos, Señor, bendishoná ta esun ku ta yora, pasobra abo lo seka nos lágrimanan, Señor Dios. P'esei awe meinta, Señor, nos ta bin ku nos lágrimanan, nos ta bin ku nos tristesa, nos ta bin ku nos dolónan i sirkunstansia dilanti bo, Señor Dios. Toka nos awe meinta i seka nos lágrimanan, Señor. No permití ku ningun ku bini awe meinta den bo kas sali mesun kos ku nan a bin, Señor Dios. O Tata, awe meinta si nan a bin ku tristu, laga nan sali ku alegria awe meinta, Señor. O Tata, si nan a bini awe tin un hòmber awe meinta derotá, yorando, Señor Dios. O Tata, awe meinta ku abo por bis'el den su orea awe meinta, Señor. Mi a mira bo lágrimanan, Señor Dios. I ami ta bai kura bo. Ami ta bai libra bo. Ami ta bai transforma bo awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta, abo a mira kada un di e petishonnan, Señor Dios, ku a wòrdu tirá den e kaha aki, Señor. Kontestá nan awe meinta, Señor Dios. Kontestá nan, mi ta pidi bo awe meinta, Señor Dios, di e manera ku abo so por, Señor Dios. O Tata, bo ta mira kuantu ke, Señor Dios. Pa abo seka nan lagrimanan. Tata, abo sa, Señor Dios, kuantu, Señor Dios, den anochi, ora niun hende ta mira nos, nos ta yora, Señor Dios. Pero abo ku anochi ta manera lus, Señor Dios, abo ta mira nos. Pasobra unda nos por skonde pa abo? P'esei awe meinta nos no ke yora mas. Nos ta bini direktamente serka bo. Nos a skucha ku ta abo ta esun ku por seka nos lagrimanan. I nos ta bin serka bo awe meinta. Hasié den nos awe meinta, Señor. Kumpli bo palabra den e bida di e personanan aki awe meinta, Señor Dios. Tata, nos ta pidi awe meinta, Señor. Danki, Tata, ku abo ta bai seka lágrima. Danki ku bo ta bai duna goso. Danki ku bo ta bai transforma frakaso den viktoria, Señor Dios. Danki, Señor Dios, ku bo ta bai duna éksito awe meinta, Señor Dios. Danki Tata ku abo ta duna speransa awe meinta. Tata awe meinta mi ke trese tambe e predikador awe meinta. Ku tambe ta e papia awe meinta bo palabra na e personanan Señor. Ku bo por bendishon'é abundantemente awe meinta Señor. Ku bo por ungié ku un poder fresku awe meinta. Ke por papia ku poder i gloria Señor Dios. I asina nos por mira bidanan wòrdu transformá awe meinta, Señor. Danki, Tata, awe meinta. Bendishoná esnan ku ta skucha tambe, esnan ku ta sigui nos atraves di e página di ret sosial, ku ta buska, Señor Dios, pa tapa nan tristesa, nan doló atraves di kosnan ku e mundu ta ofresé. Pero laga nan sa awe meinta ku ta den bo so, Señor Dios, nan por haña goso bèk. Ku ta den bo so, Señor Dios, nan por tin viktoria riba e tristesa i doló ku tin tantu ta kansa nan ei, Señor Dios. Bendishoná nan tambe awe meinta i laga nan tambe su lágrima por wòrdu seká awe meinta. Esaki nos ta pidi awe meinta. Danki pa skucha nos orashon. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. I amèn. Danki Señor Dios. Abo so, Señor. Aleluya. Oh, Spiritu di Dios siguramente den lugá aki. Mi sa di bo mente permite tin su presensia aki den. I kaminda Spiritu di Dios ta tin libertat. Kaminda Spiritu di Dios ta tin viktoria. Kaminda Spiritu di Dios ta tin kosnan bon. I ainda ta mi orashon ku atraves di e mensahe aki Señor papia na bo. I ku di bèrdat nos por eksperensiá kua ta e bon, agradabel i perfekto boluntat di Dios pa bo. Awe mainta pa e minuutnan ku ta sigui lo mi papia di e tema Si bo ke goso, si bo ke pas, Si bo ke un bida berdaderamente abundante, si bo ke konosé e boluntat dushi di Señor, si bo ke un bida eksitoso, si bo ke un bida ful alkansando bo mayor potenshal, ta tempu pa bo kambia bo manera di pensa. Ta tempu pa mi kambia mi manera di pensa. Tata we meinta, Spiritu Santu segun nos a habri bo palabra awe, Señor. Laga e palabra bira bibo we meinta meimei di nos. Ku nos por tum'é awe i e lanta nos kurpanan morto, Señor. I hasi nos biba den Cristo Jesus. Papia, Señor, bo sirbidó i bo sirbidónan ta tende, Señor. Proverbio 23, versíkulo 7, awe tema ta tempu pa bo kambia bo manera di pensa. Ta tempu pa nos kambia nos manera di pensa. Proverbio 23, versíkulo 7, un tekst sumamente konosí. Proverbio 23, versíkulo 7 bisa, pasobra, atenshon, pasobra, manera e hende ta pensa den su kurason, asina e ta. Pone atenshon na e versíkulo aki. Manera nos ta pensa, asina nos ta. Nos manera di pensa ta determiná ken nos ta. Kiko ta bo mindset? Kiko bo ta pensa? Kiko ta bo konvikshonnan? Kua ta bo pensamentu? Kua ta nos pensamentunan? Manera nos ta pensa, asina nos ta. Si awe mainta bo ta pensa bo ta un frakaso, lo bo ta un frakaso. Si bo pensa i kere mi no por, anto di bèrdat bo no por. Si bo pensa mi no ta logra, anto di bèrdat bo no ta logra. Si bo pensa, oh no, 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 mi pasado, mi historia ta hasi ku mi no por, anto esei lo pasa ku bo i ami. Manera for dje palabra di Señor, manera e hende ta pensa, esei nos ta. Nos ta e suma di nos pensamentu. Bijbel bisa ku otro palabra, nos lo bira loke nos ta pensa. Tu sabe meinta, p'esei Skritura bisa tambe, kuida riba tur kos, boso pensamentunan. Pensamentu ta poderoso. Tur kos ta kuminsá i ta kaba ku un pensamentu. Laat mi bisa esaki awe meinta. Bo por tin, bo por kambia bo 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 style di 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 kabei. Bo por kambia obviamente bo look, laga barba krese, en fin pa un kambio. Bo por kòrta kabei kòrtiku pa un look mas natural. Laga mi bisa obviamente, bo por kambia di lugá di biba. Bo por kambia di pareha. Bo por kambia di adrès, bo por kambia di iglesia, ma si bo no kambia di pensamentu, nada den nos bida lo kambia. Ku rason bo ta mira anto hende ta kambia di pareha, kambia di iglesia, kambia di stal, kambia di trabou, pero ta sigui pa bidanan frustrá, derotá i frakasá. Pasobra pa kambio bin, kambio mester kuminsá den nos forma di pensa. O Dios awe mainta, Loke nos ta pensa, ta esei nos ta. E apòstel Pablo ora e ta skibi na e iglesia den Romano 12, ku ta bai ta nos tèks pa awe mainta, riba kua mi ke meditá, purba na komprondé e mensahe awe mainta. Señor ta papiando na bo, Romano 12, i na mi tambe. Na promé lugá Romano 12. Romano 12, nos ta bai lesa Romano 12. i versíkulo 1, e ruego di apòstel Pablo na e iglesia. P'esei mi ta roga boso, rumannan. Awe meinta e apòstel ta roga na rumannan. Nos papiando awe meinta na hennan ku Dios a yama, rumannan sintá aki den, rumannan siguiendo nos atraves di páginanan sosial i radio. E apòstel Pablo ta bisa asina aki, P'esei mi ta roga, mi ta supliká boso, apòstel Pablo ta bisa awe meinta. I tin riba su kurason ta ora un hende ta roga, no ta bisa sobra, bo sa ke mi roga, bo ke mira algu ku hende mes no ta mira. Pablo ta bisa, mi ta roga, mi ta roga awe mente, mi ta roga, mi ta roga boso rumannan, pa medio di e miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpanan, Romano 12, komo sakrifisionan bibu i santu i aseptabel pa Dios. Kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon? Pablo ta bisa, Mi ke pa boso presentá boso mes útil den e man di Dios, presentá tur loke boso tin den e sirbishi di Señor. Siguiente versíkulo, Sirbishi di Señor. P'esei, versíkulo dos awor. I no sea konforme e mundu. Awe ke bisa bo, no konformá bo mes ku frakaso, no konformá bo mes ku mediokresidat, no konformá bo mes ku bo ta terminá un kristian derotá, un kristian mediokre, ku un bida frustrá. No, e ta bisa bo, no konformá bo mes. Ku e situashon ku bo ta den, no konformá ku e mundu aki di doló i sufrimentu. E ta bisa, No, no konformá boso mes, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente. Pablo ta roga awe pa nos kambia di pensamentu. E ta bisa e ora ei, Kambia di boso mente, boso pensamentu, pa boso por komprobá, òf pa boso por smak, pa boso por eksperenshá, pa boso por biba, pa boso por tin joy, pa boso por komprondé e bon, E agradabel i perfekto boluntat di Dios. Pablo ta bisa, E boluntat di Dios pa boso ta bon, pa boso ta ekselente, pa boso ta perfekto, pa boso ta aya. Ma pa alkansá e boluntat di Dios, e plan di Dios ku bo bida, e destino selestial ku bo bida, e yamado di Dios, ta nesesario nos por kambia di pensamentu. Pa nos por mira e perfecto, agradabel smak cosnan cu bo wowo no a mira, orea no a tende ni a subi na pensamentu di hende. Awe mente ta bisa nos tin hopi anto cu no tin goso, cu no tin bida abundante, cu no a smak Señor. Ku no a komprobá kon bon Dios ta, kon agradabel i perfekto Dios ta, pasobra e mindset ku nos tin, e pensamentunan ku nos tin, e manera di pensa, a bin ta stroba nos di eksperenshá e boluntat perfekto agradabel di Señor. O awe mainta, si bo bisa bo ta Su boluntat pa nos tin un Experiencia agradabel pa bo sa ken bo ta. Anto awe mainta, Pablo ta bisa tin un par di pensamentu ku bo tin di kambia, pasobra si bo no kambia nan, lo bo no experiencia Dios su plan, Dios su proposito, Dios su soño ku bo bida. Lo bo bai for dje tera aki ba un bida mediocre, fracasá, di lamento, lo bo tin rabu na yo cabes si bo no cambia di pensamentu. Pablo ta bisa awe mainta, tin algun pensamentu cu nos a worde transforma, mester tin un cambio radical den nos forma di pensa, si nos kier mira, comproba y smaak con bon Dios ta. Bienaventurado esnan cu ta smaak con bon Señor ta. Anto awe mainta e ora ey, Permití mi, awe ta e ta mas un teaching ku un mensahe, mi ke bo komprondé i kapta e asuntu aki. Pasobra di bèrdat bo sa, i mi ta papia di mi propio eksperiensha awe, ku ora bo a bo a kana ku Señor un tempu, Bo a kana ku Señor un tempu, bo a kisas lanta komo mucha chikitu den iglesia. Pero un momento bo a eksperenshá, bo a biba, awor bo ta biba, bo konosé kua ta e boluntat perfekto di Dios. Bo a sma kiko ta e boluntat bon, agradabel. Bo a kuminsá kana den bo destino. Ta tin ta nesesario pa mi eksperenshá esaki, un momento, un kambio di bo pensamentu. I obviamente Dios yuda nos. I pasobra Señor a hasié den mi, mi ta konvensé ku obviamente Apòstel Pablo tambe eksperenshá e mesun kos aki. Bo ta komprondé e kambio ku Dios ke di pensa. I si bo kambia di pensamentu, bo ta mira ki kosnan grandi Dios por hasi den bo bida. Si bo saka e pensamentu robes, kambia di mindset, bo ta mira Dios hasi kos ku ta surpasá bo konosementu. N'esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku bo pidi òf pensa. Si bo por kambia bo mente, bo ta mira Dios, bo ta mira boluntat perfekto di Dios, agradabel di Dios kumpli plenamente den bo bida. Awe mente mi ta puntra, kua ta e mindset? Kiko ta e pensamentunan ku mester kambia? Pablo ta bisa, nos mester eksperenshá, e ta bisa ora ku Dios ta bon, ku Dios ta agradabel i perfekto. Mi Dios tin un bon plan pa bo. Bo mester kambia di mente pa bo deskribí Dios su bon plan, Dios su plan agradabel i Dios su plan perfekto. Ke men Dios ke bisa bo meinta, pa bo di bèrdat eksperenshá mi bon plan, tin algun konsepto, pensamentu ku bo tin di kambia. Na promé lugá, e ke bisa bo meinta, Dios ke bisa bo, bo ta bon. E promé konsepto ku mester kambia bo mainta ta di ken bo ta realmente. E promé kambio di pensamentu, si bo ke mira boluntat di Dios, bo mester sa ken bo ta. Dilanti Dios, ki balor bo tin, bo mester sa ken bo ta di bèrdat. Pa bo eksperenshá bo meinta, bo bo tin di kambia di e konsepto ku bo tin. Na promé lugá, hopi nos tin un konsepto di nos mes ku ta strobando nos eksperenshá e boluntat perfekto di Dios. E promé kos ku mester kambia, awe mas hende, pa eksperenshá e boluntat di Dios, bo mester sa ken bo ta di bèrdat. Oh, awe mainta, Señor, yuda nos. Anto mi ke pa bo sa, Señor a bisa su plan ta pa nos ta bon. E di, e ke pa bo sa, e ora bo kambia di pensamentu, e prome kos ta, e ke bisa bo, mi ke bo komproba ku bo ta bon i ku Dios ta bon. Ta nesesario awe bo sa ken bo ta i ki ta e plannan ku Dios tin pa bo. Laat mi bisa asina aki. Nos lo trata tur kos den e mundu aki di akuerdo ku e konsepto ku bo tin di bo mes. Lo bo trata tur kos di akuerdo ku e konsepto di balor ku bo tin di bo mes. Ta puntra bo meinta, ken bo ta pensa bo ta? Ken bo ta kere bo ta? E Skritura bisa nos, E loke bo ta pensa bo ta, esei bo ta. Loke nos ta kere nos ta, di tur loke un hende pensa, loke nos pensa, esei nos ta. Awe mai ta nesesario pa bo kambia, pa nos kambia e pensamentu ku nos tin nos mes. Nos biba den un mundu di piká, un mundu di maldat. Un mundu ku flor piká drenta e mundu aki, hopi kos robes a drenta e mundu aki. I mi sa hopi di nos tin un konsepto di ken bo ta basá riba e trato ku bo a haña, e kosnan ku bo a tende segun bo ta formando bo karakter, segun bo ta wòrdu formá i nos sa awe e konsepto di ken bo ta ta wòrdu formá hopi tempran for den infansia. Ok? For di infansia ta wòrdu formá ken bo ta, basá riba kiko bo tende, kiko a bisa bo. I nos sa, hopi hende awe den e mundu aki a nanse i krese tendiendo palabra manera esaki, Bon ta bon, bo ta flaku, bo ta gordo, Bo kabei, bo no tin bon kabei. Bo no tin bon koló. Bo no tin bon estatura. Bo no tin esaki, bo no tin esaya. Laga mi bisa esaki. Nos, bo sa den, ora nos den infansia, hende ta wòrdu eduká. Bo sa kon importante ta pa eduká muchanan pa tin un konsepto bon di ken nan ta? Pero sin di rekonosé, hopi hende den e bida aki a tende muchu mas kos robes di nan ku di a tende kos tan bon. Hopi hende den mundu tendiendo mas kos negativo di nan ku nan a tende kosnan bon. I bo ta bai formando konsepto segun hende ta bisa bo. No, bo no ta manera bo ruman. Bo no ta bai make masha den e bida aki. Bo no ta esaki, bo no ta esaya. Enfin, hende a tende hopi kos. Nos a wòrdu forma, nos a forma un konsepto di nos mes basá riba kuantu informashon bo haña. Ke si bo tende hopi, bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo no ta deseá. Muchanan ka tende, maldita sea! Enfin! Oh, bo nanishi, bo koló, bo kabei. Es hende ka tende kos den e mundu aki ku bo no ta bon. I bo bai formando un konsepto di bo mes ku mi no ta bon, mi no ta logra, mi no por, mi no tin kapasidat. No, pa bo no ta ben make nunka. Ah, ah, bo a soña mi ke ta kiko. No, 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 mi no ta kere bo tin e kapasidat. Nos a tende asina tantu no, i asina poko palabra ku ta edifiká nos. Kuantu hende lanta tende, Ey, bo ta bon, mi yu. No tin dos, no ta di gusta ekspresá e kosnan aki, tin bia ta hasi nos hasta doló bisa, Ey, mi ta stima bo, no tin dos manera bo. Mama, pap, bo sa kuantu hende, nos bisa, nos a programa hende negativo, nos a programa nos yunan negativo. I hopi nos a deseá konseptonan negativo di ken nos ta. Bo no a tende bo balor, bo no a tende ku bo ta ta nesesario, ku bo wòrdu planeá, kuan importante bo ta, kuantu hende, oh, tin hende ku ni sa ni ken ta nan tata, ni ken ta nan mama. Bo puntra ni sa ni ken ta bo tata, e hende no di buska bo drechi. Obviamente, mi ke si bo ni sa ni ken ta bo tata. Bo ta ta buska bo drechi, bo ta puntra, bon, ki balor mi tin? Di bèrdat, hopi hende ala den mundu ke Ku un konsepto robes di ken nan ta, bo no ta bon, anto e sirbi ta nan mindset, mi no ta logra, mi no por, no, pa mi soño ku un dia mi ta den, no, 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 tin kos bo ni pense, pa un dia mi ta bibando den un bario, pa un dia mi ta bibando den un kas, ku bo no ta ni pensa, bo no ta ni soñ'é. Pasobra bo bo kere, bo kere loke bisa, no, bo ta bo ta termina pober. Oh, bo a bo a tende asina tantu kos negativo. Ta wema ainda, si bo no kambia e konsepto di ken bo ta, ken bo ta realmente, kere mi, bo pensamentunan di desaster, di frakaso, lo hiba nos tambe na mediokre. Oh, awe mente si bo a tende, oh no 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 no, bo no tin oportunidad. Si bo si mi bini di tal bario, si bo a nace, ey, si bo di tal bario bo no ta yega. Anto hopi nos a conforma nos mes ku e palabranan aki. Pero awe mente, mi ke pa bo sa ken bo ta. Pasobra bo no ta ken ku ta. Anto laga mi bisa bo, dia bo comprende ken bo ta, Ora bo tin un konsepto korekto di ken bo ta, oh mi ke pa bo sa, bo henter bo perspektiva ta kansa, lo bo ta loke bo ta kere bo ta. Awor, pa bo sa ken bo ta di bèrdat, bo tin di bai na esun ku a krea bo, esun ku a forma bo. Wak, pa bo sa balor di algu, no? Bai na esun ku a krea e loke el a krea ei. Si bo sa ki balor di algu, bai na esun ku a krea, anto einan bo ta sa balor di loke el a krea. Awe mainta, bo sa un bia mas a troba hendenan ku self, low self esteem, ku kompleho, ku ta pensa ku nan no ta nada, ku no ta apresiá nan mes, ku no ta stima nan mes, ku ta asta odia nan mes. Ku ta mas wak den spil bisa, Mi ta un frakaso, mi ta mahos, mi ta esaki, kere mi. Si bo kere esei den bo mes, einan bo determiná. Pero e momento mi bisa bo, ta tempu pa kambia e pensamentu ei. Den e nòmber di Hesus awe, Señor, rank'é fo'i mi. Awe, Señor ke bisa bo ken bo ta realmente. Na promé lugá, Bo no ta produkto di kasualidat. Lembra, bo bo komprende, bo no ta produkto di kasualidat. Tende Señor Dios papia na Jeremias na kada un di boso awe mainta. Tende Señor Dios aki. Promé ku bo a wòrdu formá den barika di bo mama, Señor Dios a bisa, Ami tabata konosé bo. Oh, atenshon un momento, mi rumannan stimá. Tende e Bijbel ta bisa, Promé ku bo tata ku bo mama bini huntu, bo Kreador, mi Kreador ta bisa nos, Ya mi tabata konosé bo. Mi a proponé pa abo nanse. Ta p'esei nos no ta komprendé dikon e ta tira bo den dosha i piku mion simia, pa bisa bo bo no ta produkto di kasualidat, bo ta eligí, bo ta yamá. Dios a bisa, Abo mi tin mester, bo no ta ken ku ta awe mainta. I ta ora pa kambia konsepto di ken nos ta. Bo ta produkto dje man di Dios. Bo mama por a bandoná bo, bo tata por a bandoná bo, kasá por a bisa bo un kantidat di kos, ken ta mihó ku bo, ken ta mihó otro ku bo, na skol nan por a bisa bo no ta meike, pero bo bisa bo menta, pa bo Kreador bo ta super, pero super, super speshal. E dia lo a forma bo di bo ta, e no tin dos manera bo. Ora bo ta web, bo ta kreashon di Dios. Dios den su sabiduria proponé pa bo tei. Bo no ta ken ku ta awe mainta. Si ta ainda bo pensa bo ta kiko ta, kon ku ta, mi ta reprendé den nòmber di Hesus loke hende bisa awe mainta. Reprendé na e momente. Ora e pensamentu sali ku mi no ta logra, mi no ta kapas, mi no por, mi ta esaki, mi ta esai, mi ke pensa bo, bo ta yu dje Altísimo. Bo ta yu di e Rei di reinan, yu di e Señor di señornan. Bo no ta ken ku ta awe mainta. Wak kon Salmo 139 ta pone aki awe mainta. Ta un dje kosa mas importante pa awe mainta wòrdu kambiá den pensamentu di hende. Oh, wak kon Salmo 139 ta pone. I mi ke awe mainta spe ku e Palabra di Dios a keda kumplimentu kabal den bo bida. Salmo 139. Salmo 139. Verso 14. Mi ta alabá bo. Wak kon e salmista ta papia. Mi ta alabá bo. I ta sa ki bo tin di papia. Asina ki hende transformá mester papia. Salmo 139, 14. Pasobra mi ta alabá bo. Pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Oh, awe meinta. Oh, awe meinta. Wak wak e salmista ta bisa aki. E konseptonan aki bo tin mester. Tin demasiado ta pensando frakaso. Ai no, ta mi ta perdú di kasualidat. Wak, si mama bo bo pensa, pero awe mi ke bisa bo. Señor bisa pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Mi sa kende por a bisa bo, ai bo karakter ta esaki, bo ta esaya, bo ta bo ta esaki, bo ta esaya, bo ta mal hende. Awe bo Kreador ta bisa bo, mi a forma bo temerosamente maravioso. Oh, ave ma hende ta bisa bo rei, maravioso ta bo obranan. I wak e salmista ta bisa, I mi alma sa esei. Bo ripará? Mi alma sa esei. Ke mi temporada pa bo sa den bo ser, no importa kiko hende ta bisa di bo awe mainta, hende por yama bo bobo, yama bo un mahos, bisa bo no ta belo, pero awe bo mester sa den bo alma ku bo ta temerosamente maravioso traha. Kasá por yama bo tur klase di nòmber, frei, un ex, mi no sa ken a bisa bo, pero den nòmber di Jesus awe mainta ta mentira. Esaki bo Kreador ta bisa di bo, i esaki bo mester sa di bo mes, bo ta temerosamente I mi alma sa esei bon bon. Versíkulo diesinku, vers diesinku, Mi wesunan no tabata skondí pa bo, tempu bo wòrdu formá na sekreto, bon formá, skucha bon, bon formá, bo ta bon formá, mi ruman, bo no falta nada, i lo, Dios no ta traha nada mediokre. Lei mi bisa esaki, Bo ta sirbi un Dios, tur loke Dios trata ta ekselente. Dios no trata nada mitar. Dios no ta nada mediocre. Bo no ta ken ku ta awe mente. Es mas, Dios ta un Dios di propósito. Ke men tur loke Dios traha, tur loke Dios a hasi, e tin un rason partikular di kon el a traha i krea loke el a krea. E ta bisa, Wak, bo ta bon formá den profundidad. Mi ta spera e palabra aki awe mainta surti efecto. Hende ku ta mira atraves di pantayanan, hende ku tin un konsepto eróneo na mes, hende ku kompleho, hende ku ta pensa mi ta pretu, mi ta blanku, mi ta gordo, mi ta flaku, mi no por. Oh, awe mainta bo ta bon formá den e profundidadnan di tera. Versíkulo dieseis. Señor ta bisa e ora ei, Bo wowonan a mira supstansha sin forma, i e dianan ku tabata stipulá pa mi tur tabata skibí den bo buki, tempu ku no tabatin ningun ainda. Bo ta aki promé ku bo a biba, e salmista ta bisa, Dios a determiná pa bo t'ei. Bo bida ta skibí. El a plania pa bo t'ei for fundeshi di mundu. Temporada bo sabe ken bo ta, bo sa bo balor komo hende. Bo no ta kiko ta awe mainta. Hende por a trapa bo, mi ruman, pero bo no ta kiko ta awe mainta. Mi ke pa bo sa awe mainta. La la misma ilustrashon ku mi mas, mas mas ke den pasado. Como ta importante pa bo komprende e konsepto aki profundamente bon. Ata 25 florin aki. Ke ta bal? Ke ta su balor? 25 florin. Ok? Ta su balor. Laga mi sa bo. Bo por machiká 25 florin. Bo ta ahí? Tira abou. Bo por trapa riba dje. Bo te kuma wem ainda. Bo ta ahí? Bo por hasi si bo ke, unda bisa tir'é den ku e shushi si bo ke. Bo te kuma wem ainda. A ta binti un floriki. Hende por atrapá bo. Bon ta bon. Bon ta sirbi. Bo ta pretu. Bo ta gordo. Bo no tin skol. Bo no tin kabes. Ta di bario tal i tal so bo ta. Ta yu i tal i tal bo ta. Yu di bruá bo ta. Yu i famia kiko bo ta. No, no, no. Otro rato esaki. Bo ruman ta hopi mas sabí ku bo. Bo no ta meke. Bo, bo nanishi ta hanchu. Bo orea ta hopi grandi. Mi sa kiko mas. Nan a buli bo. Awe mainta. Machiká e balor ta keda 25 florin. Tiene mi dje awe mainta? Tiene mi dje? Abo? Tuma, tuma. E ta machiká. E ta trapá. Haleluya! Mi ta bal mes minti si. Esei taba awe mainta. Trapá kisas. Machiká kisas. Pero mi ke bo sa bo balor awe mainta, ruman. Bo no ta ken ku ta. Ta importante pa nos tin un konsepto korekto ku ken bo ta. I ora Dios a yama bo, bo no ta ken ku ta. E ta bisa e ora ei, skirbi den mi buki kaba, versíkulo diesshete. Wak Señor aki. Ki precioso Bo pensamentunan ta pa mi, o Dios, i ki grandi nan ta. Wak kon, Bijbel ta bisa aki, ki precioso Bo pe, wak kon Dios ta pensa di nos. Bo ta precioso, ruman. I awe, si Dios bisa bo ta precioso, ki ta importa mi kiko hende bisa? Si Dios bisa, tende aki, mi, e di, mi, mi, mi ta pensa grandi di bo. Bo ta grandi. Ki tempo loke hende pensa? Oh, awe mainta, mi ke pa bo sa ku ta importante pa bo sa loke Dios ta pensa di bo. Bo no ta ken ku ta. E di ki grandi bo pensa i ki grandi bo plannan. E di ku bo mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Awe mainta, laga nos den e mindset aki. Bo wòrdu traá deliberadamente. Bo no ta produkto di kasualidat òf koinsidensia. Dios a krea bo ku un propósito. Duna bo un DNA ku bo so tin. Duna bo un vingerprint ku bo so tin. Krea bo ku un propósito den e mundu aki ku bo so por kumpli. I ora Dios a forma bo, El a pone den bo tur loke bo tin mester pa kumpli su propósitonan. Awe mainta. Si bo ke mira boluntat di Dios. Beibel no bisa bo, bo tin di kambia bo pensamentu pa bo por mira e bon, agradabel i perfekto boluntat di Dios. Si bo ke mira ora o Dios su propósito ku bo bida, ta nesesariamente pa bo tin e konsepto korekto di ken bo ta. Mi ta puntra bo awe Of mi ta, mi ta, mi ke sugerí bo awe mi ta roga bo awe no bandoná e sala aki. No sali for di e transmishon aki sin e konvikshon, laga e sent den bo mente, bo no ta ken ku ta. Bo no ta sin balor. Bo no ta kiko ta. Dios su pensamentu ta grandi di bo. Pa bo Dios bo ta maravioso. I laga den bo alma i mente awe bo sa ki balor bo tin. Pablo ta skibiendo na Romano, Pablo ta skibiendo na e Romanonan, e di dos punto awe, ma e inta di dos pensamentu ku mester kambia. Pablo ta skibiendo, e di Pablo bisa wak, Mi ta roga boso rumannan, e ta skibiendo na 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 kristiannan, kreyentenan den Dios, pasobra si mi por papia di, mi bisa den e mundu aki mes tin hopi pensamentu, den tur kos, den e bida aki, den matrimonio, den tur kos, sekular tambe. Pensamentu ta tur kos, ha? Mindset. Asta nos nashon, si nos no kambia sierto forma di pensa, nos no bai niun kaminda. Asta komo nashon Kòrsou, si nos no kambia mindset, manera di pensa, nos ta destiná a frakasá. Pero obviamente mi ta riba e tereno spiritual. I Pablo ta bisa, Mi ta roga boso, o rumannan. E ta bisa e ora ei, pa presentá boso kurpa komo sakrifisio. Bo ta pasa di ruman asta pa bira un ta presentá sakrifisio na Señor. Asina bo saserdote awe mainta. E di dos elemento importante awor, number uno, ta importante pa bo tin un pensamentu korekto. Kambia di pensamentu. Pidi Dios sabe, rank'é fo'i mi. Tur loke hende a bisa mi, ta hende a bisa mi, siendo loke Dios ta bisa. Awe ta mas sima loke Dios ta bisa di bo, loke bo mes a bisa bo mes, loke hende ta bisa di bo. Wow, e ta importante pa nos tin bon nomber dilanti hende. Ta importante pa nos tin bon reputashon. Pero ami ta importa mi mas kiko Dios ta pensa di mi ku loke hende ta pensa di mi. I loke bo mes ta pensa di bo mes ta determina bo futuro. I dos punto awe mente di dos kos, pensamentu, kreensia ku mester kambia si bo ke mira boluntat di Dios kompleto. Dios ke, Beibel ta bisa nos ku Dios ke pa nos eksperensiá kua ta e bon i agradabel boluntat di Dios. No manda pa lugá, Dios ke pa nos ta bon i Dios ke pa nos tin bidanan agradabel komo kristian. Bo sa ta importante, mi ke pa bo komprende mi, Dios no tin placer den bida mediocre. Dios ke pa nos tin bida abundante. Bisa bo meinta, bida yen di goso, yen di victoria, yen di éxito. Lamentablemente, e di e boluntad di Dios pa nos tin goso, éxito, pero lamentablemente, Tin hopi kristiannan ku no a konosé e bon, perfekto i agradabel boluntat di Dios. Hopi lembra, bo sa, hende a aseptá Kristu, nan ta den Kristu, pero bo no ta mira goso. Bo sa kua hopi kristian t'ei, pero bo no ta mira goso di bèrdat den nan. Bo no ta mira un bida abundante. Nos ta hibando bidanan mediokre, mediokre komo kristian, sin goso, sin viktoria, sin kosnan grandi. I mi a puntra, kon bin Tin tantu kristian, pero ku no tin goso, ku no a eksperenshá ku Dios su boluntat ta pa nos ta agradabel, pa nos tin bida abundante, pa nos tin bida yen yen di goso. Bo a deskubrí manera apòstel Pablo, buki di Romano by the way, ta un dje bukinan ora e pensamentu, ku ora Pablo a komprondé e asuntu aki, su bida a kambia kompletamente. E hòmber aki ku ta skibi Skritura, ku ta skibi práktikamente tur e buki den Tèstamènt Nobo, ta ora e ta topa Señor i e ta kambia di pensamentu. Yahweh mainta, Dios yuda kristiannan, pueblo di Dios, komprondé e konsepto aki, pasobra bo ta konosé kua ta e bon i agradabel boluntat di Dios. Lei mi bisa esaki. Tin un pensamentu, tin un mindset, tin un forma di pensa. Ku lo bini na frakaso, tristesa, doló i lo bo sinti bo asta miserabel komo kristian. Ta obviamente mi ta referí loke apòstel ta menshoná, hendenan kristiannan pero ku tin e pensamentu ainda ku nan por para rèkto dilanti Dios, hustu dilanti Dios, santu dilanti Dios, hustifiká dilanti Dios dor di obranan di lei. Laat mi splika un tiki mas sibi penda be mente. Tin hopi kristiannan ku no ta hibando bida kristian di viktoria, di goso, di pas, di éksito. Pasobra ainda nan pensamentu ta, manera apòstel Pablo tambe, e ta bisa, segun obra, e di mi tabata e legalista di mas grandi. Hendenan ku nan pensamentu ta ku nos ta wòrdu salbá dor di obediensia perfekto na e leinan di Dios, ku nos ta wòrdu hustifiká dor di purba na warda Dios su leinan perfekto, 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 perfekto. I mi konoce hopi cristian a termina frustra. Purbando yuba bidanan santu, perfecto, wardando, sera djente, si mi ta haci boluntad di Dios. Pa realisa cu apesar di tur bo lucha, tur bo esfuerso, tur bo bo intencionnan, descubri cu bo no a por a produci e bida santu, recto cu Dios ta exigi. I tin hopi kristian, lei a bisa bo, ma lanta den un kas kristian. Pero lei mi tin rekonosé pa un tempu largu kristianismo tabata botei, tin fòn algun momento, pero kristianismo ta asosiá ku un bida di un lista largu di kosnan ku bo no mag hasi, ruman. No kiko, no esaki, no esaya, no esaki, i bo no tabatin goso. Bo ta por intentá warda Dios su lei perfekto, Oh, awe mi ta sòru pa mi no papia un palabra malu, den un pensamentu. Anto e bida ta yen di strès. Anto bo ta biba loke Pablo ta biba den Romano shete, di un banda bo ke hasi boluntat di Dios, i dje e banda bo ke hasi Dios su boluntat pa plis Dios, dje e banda den bo karni, den bo kueru, den bo sistema, kos ku ta lanta kontra e boluntat di Dios. Anto Pablo a deskribí den Romano shete un situashon kaminda e ora el a purba please Dios, e di, Mi a konkluí anto ku ami kristian miserabel. Ami, Pablo esei na leu no maginá bo, pa legalismo asta persiguí kristiannan. Te ora Dios a bash'é abou. Anto awe mei un konsepto hopi importante ta esaki, pa saka e pensamentu di hustifikashon pa para rekto dilanti Dios, pa para bon dilanti Dios atraves di obranan di lei. Simplemente komportá bon. Pasobra ta frustrante ora bo komportá bon, anto bo no por komportá bo ainda, bo a kaba komportá bo mes bon bon, ma ainda bo ta sinti falta algu. Bo ta sinti pasobra di bèrdat ora Beibel ta bisa nos no ku hustisia di hende, nos hustisia, asta e bondat ku nos por produsí dor di warda lei, purba na hasi loke ta bon, e ta bon. Lei bisa mente, mi no ta kontra pa hasi loke ta bon, ban hasi loke ta bon. Pasobra ku e mundu ku lo tabata hasi nos tabata warda lei, no mata, no hòrta, tur, fine! Pero pa para dilanti Dios awe mainta rekto i hustu, E hustisia ku Dios ta pidi, e nivel di santidat ku Dios ta pidi, e nivel di perfekshon ku Dios ta pidi, difísil bo ta por produsié, niun hende por produsié. Bo ta komunika ku mi, bo ta tin un pensamentu, bo pensamentu ta, mi ke please Dios, mi ke biba un bida ful pa agrad'é, sí, ta bon intento, pero kon awe meinta, bo sa gari e konsepto ki mas importante. Hopi kristiannan riba gewoon wardamento di lei, riba legalismo, un biaha mas, pensando ku nan por produsí un santidat, un nivel di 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 santidat òf di perfekshon ku Dios lo bisa, drenta shelu awor, pasobra bo a bira bon sufisiente. Hopi di e pensamentu ei, Min peka, anto e fariseonan, típiko e pensamentu di fariseo, nan hòrta, min mata, min kiko, min esaki, Pensa ku bo ta drenta shelu. Pero realmente apòstel Pablo ta bisa ora e di buki di Romano, ta mi ke bo komprendé e e e kon importante pa kambia di pensamentu. Romano tres versíkulo binti, Romano tres versíkulo binti, i mi ke bisa bo, dia mi a gara e konsepto aki. Ora mi gara e konsepto aki, kon mi por para hustu lanti Dios? Kon mi por para aseptá lanti Dios? My libertat i henter mi eksperiensha kristian a haña un buelta di 180 grado. Meskos apòstel Pablo ba lanta buskando hustisia. Anto Pablo ta bisa, Beibel ta bisa bo, wak e e lui part no, no por kambia, no por kita su manchanan. Ok? E etiopio no por no por kambia kolor di su kueru. Kon bosnan ku a kustumbrá hasi malu direpente kuminsá hasi bon? To bo e lucha pa hasi bon riba bo mes forsa ei. Oh, forsa e boluntat, disiplina. Oh, no, evitá esaki, evitá esaya, esaki no. Anto bo terminá ku bo ta descubrí ku ainda bo no ta bon sufisiente. Anto e liba bo na frustrashon. Apòstel Pablo a terminá bisando, Ami hende infelis, i yo kristian infelis. Bo sa dikon? Bo ta descubrí ku apesar di tur e konan aki, ruman, bo tin tantu ai ta pretendé, di repente bo ta lanta yera zundruende tòg. Bo ta ei ku mi? Anto bo ta sinti bo kibrá, desepshoná. Anto kristian mi ta. Anto Pablo ta konkluí esaki aki, Pasobra pa medio di obranan, ki ta obra di lei? E intento di e ser humano pa warda Dios su lei perfekto absoluto. Loke mi bisa awe mainta, hende imperfekto di karni i sanger no por warda e lei perfekto di un Dios perfekto. Bo ta riba un camino di na frustracion. Hende imperfecto, bendé como esclavo di picá, manera Pablo ta bis'é, cu tendencianan natural na maldad, bo no por warda lei for di bo forsa i boluntad, ni bo mihó deseonan. Bo no por warda lei perfecto di un Dios perfecto. Bo no por. I pa hopi cristianismo ta esei. Conducta, legalismo, Pablo bisa ora ei, pa medio di obranan di ley, intencion humano riba forsa, riba boluntad pa warda e ley di Dios, ningun hende lo wòrdu hustifiká den Dios su bista. Oh, pa hende bo biba un bida masha bon, fine, pero pensamentu awor. Pasobra Dios usa hasta pensamentu di bo. Ki bo ta hasi ku e pensamentu ku Dios no ta mira? Bo ta komprende kiko men? Bo ta frustra dilanti Dios si bo pretende di pasobra pa medio di obra di lei ningun hende lo ta hustu, lo para rekto, lo por drenta shelu. Ok, pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Mi ke bo komprende awe mainta, ta importante pa kristiano komprende e konsepto aki. E ta bai spar bo hopi tempu, spar bo hopi frustrashon, si bo no komprende awe mainta ku bo ta wòrdu hustifiká pa medio di fe. Bo ta papia di Dios un dia recto, loke mi a predica un par di siman pasa, varios siman sigui, e husti, bo ta corda e e Bijbel ke husticia blanco, bo ta corda? Cu cu e serbete riba dje, bo ta cord'e? No lubid'e! Mi ta papia esaki nan pasobra ta mi experiencia personal. Mescos cu Pablo, bo a biba 23 aña bo biba di legalismo y termina un dia bisando mi no por! Señor, loke bo ta pidi ki mi no por! Cla pa bandona Dios su causa. Tur ku un predikador ta sinta bisa nos ta abusá di nos hóbennan, predikando nan loke nan no por hasi. I nos a kome di libertat tin den Kristu Hesus. Ma komprondé, hustifiká pa medio di fe. I di e dia ei mi bida kambia 180 grado. Awe mainta temporada bo tin e pensamentu korekto aki. E ta importante, p'esei Pablo ta skirbi den Romano 3, wak versíkulo Romano 3, 28 tambe. Romano 3, 28. Pablo bisa esaki ki ora ei. P'esei nos yega na e konklushon ku un hende ta hustifiká pa medio di fe sin obra di lei. I di wak e pensamentu bo tin mester aki. Bo tin para rekto dilanti Dios, no dor di bo obranan, sino pasobra Dios ta deklará bo hustu. Pasobra bo a aseptá hustisa. Cristo so, Jesucristo so a biba e bida recto, 100% obediente, Jesucristo so. I ora bo a asept'é como bo Salbador personal, i e ta biba den bo, Bijbel ta bisa bo ora, bo ta wòrdu hustifiká, kontá hustu, deklará hustu, e nivel ku mester drenta shelu, Dios ta duna bo, e ta bisti bo e. No dor di bo mes, bo no por produsié. Ma Señor ta bisti bo e hustisia di Kristu. E bida perfekto di Hesus ta konta pa bo. I Señor ta basha su Espíritu den bo pa hasi transformashon. Mi a bisa bo, mi ta drenta mete un mensahe riba su so, nos a papia a simana riba dje, pero importante awe bo no perde e konsepto ei. Les par bo hopi tempu, si ainda bo ta pensa bo salbashon ta dor di obranan di lei, Bo ta bai terminá frustrá. No tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu. Loke lei no por a hasi, Dios ta hasi. E ta manda su Yu. Anto e sí ta kondená piká den karni. Anto hustisia ta wòrdu kumplí den nos ku ta kambia segun e Spiritu di Dios. Dios ta duna bo di su hustisia. Ta p'esei bisa nos bisti e armadura ku ta e korasa di hustisia. Awe mainta lo bo para dilanti di Dios un dia, lo mi para dilanti di Dios sin strès. Bo sa dikon? Pasobra Señor lo bisa bo drenta. No riba bo méritonan, riba e mérito di Jesucristo bo Señor. Bai bèk, skucha e mensahenan ei. No a para dos siman pa mi ta ta sigur ku e konsepto ta bon komprondé. Ku bo no ta wòrdu hustifiká dor di obranan di lei. Bo no por bira pèrfèkt dilanti di Dios asina ei. Dios, un biaha, e bo ta kubrí, El a atribuí bo hustisia, deklará bo hustu, kontá bo komo hustu. I kesei bo ta para un dia drenta shelu. In the meantime, den e proseso aki, El a duna bo su Espíritu. Bo tin di kere ku bo a risibí su Espíritu ku ta bai transformando bo poko poko den un proseso durante e bida aki. Awor e importante pa bo tin e konsepto korekto aki. Si no bo ta pèrdè hopi tempu i terminá komo un kristian ku no tin goso, ku no tin viktoria, ku no tin pas, ku no tin goso, un kristian den lucha ketu bai Perde batayanan konstantemente termina den frustrashon i hopi. Bo sa awe kuantu hende no tin iglesia mas? Sa kuantu hende no tin iglesia mas? Hopi nan bo sa un dia ku nan a kai den tentashon, ayo. Hopi a realisa asta, no, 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 loke Dios ta pidi mi no por produsi den e bida aki. Mi no por. Bo sa kuantu hende ta eifonan sin ta buska Cristo? Bo sa dikon? Bo tende mesora, no, mi ka asepta Cristo. Mi bai iglesia. Bo sa dikon? Tin muchu hopi kos pa drecha. Mi ta huma, mi ta bebe, mi ta esaki, mi ta esaya. Wak e pensamentu, ha? Mi tin di stòp ku esaki, stòp ku. Anto e ora mi ta kla ku e kosnan aki, mi ta buska Kristu. Mayoria ta bai nan graf pasobra e dia no ta yega. Bo sa kuantu a bai pèrdí eifonan dor ku e pensamentu robes aki ku mi tin di drecha, mi tin di stòp di huma, mi tin di stòp di bebe, mi tin di kiko, pa e ora mi bisa Kristu. Anto ora mi ta pèrfèkto mi ta bisa Kristu. E dia ei no ta yega. Temporada bo tin e konsepto awe. Bo ta salbá pa medio di fe, pa grasia. E hustisia di Dios ta un regalo ku Dios ta duna bo. Dios ta deklará bo hustu sin bo obranan di lei pa medio di fe den Kristu Hesus. Ora bo a risibí Kristu komo bo Salbador personal, E ta tuma bo lugá. Su bida a paga e debe nos pikánan, Su sanger a debe paga e debe nos pikánan, i Su bida hustu perfèkto. Ora bo a risibí Kristu, ta Su bida ta konta pa bo, i El a pone Su Espíritu den bo. Number tres awe mainta bon bo tin e konsepto. Number tres konsepto importante. Dis tres konsepto so. Ken bo ta? Bo mester sa ken bo ta, ke mester bo pensa mester robes, kambia pa e grasia di Dios, pa bo sa ken realmente bo ta. Number dos, bo ta hustifiká no dor di obranan di lei, sino pa medio di fe den Kristu Hesus, e ku ta hustifiká hende, ku ta konta hende su fe komo hustisia. I di tres kos importante awe mainta. Hopi nos mester kambia nos konsepto di ken Dios ta. Hopi nos mester kambia nos konsepto di ken Dios ta. Ken Dios ta pa bo? Ki bo pensamentu di Dios ta? Kan puntra bo mente? Si, si bo mester describí Dios, ken Dios ta? Pablo ta bisa, bo mester cambia pensamentu pa bo por comproba Dios su, Pablo bisa, pa bo comproba cu Dios su boluntad ta bon, agradabel y perfecto. Bo sa awe meinta? Laat mi bisa awe meinta manera e ta. Hopi hende, inkluyendo kristian, tin un konsepto robes di ken Dios ta. I diabel tabata, laat mi bisa esaki, for e prinsipio, bo sa ki diabel a hasi? Pinta un imagen robes di Dios. Skucha bon, fe den shelu, el a logra no un terser par di angel. Laat mi pregunta, e koki ta serio awe mainta? Ken Dios ta pa bo? Anto Bijbel dice, mi ke bo, Jesus bisa, mi, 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 Pablo bisa, mi ke bo san comprende cua ta boluntad di Dios pa boso bida, pero ken Dios, ki concepto bo tin di Dios? Laat mi bisa ki foi den shelu, den shelu, ora pica, no ta tin ni pica ainda. Diabel a logra convence un tercer par di angel, distorsiona ken Dios ta. Bo sa kon el a pinta Dios? Un Dios kruel, un Dios egoista, un Dios rabiá, un Dios ku ta sinta riba su trono, anto ku bo tin di hasi loke e bisa bo, anto si bo no hasi loke e bisa bo, e ta mata bo tambe. Anto hopi di nos tin un konsepto eróneo di Dios. Lei puntra bo ainda, bo bo ta mira un Dios ku ta smile òf un Dios ku ta rabiá? Kiko bo pensa? Kiko bo ta pensa? Un Dios harí òf un Dios rabiá? Djis pensa, ki bo konsepto di Dios ta? Nos a bisa hopi tin un Dios ku nos tin miedu di dje. Bo a repará ora hende ta peka den fe, wak fe prinsipio, ora hende peka, ora Adam ku Eva peka, ki nasi? Ki nasi? Ki nasi? Bo mira, bo mira e konsepto di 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 Dios ku a pasa pa hende, ora piká den shelu ke diablo di pinta un konsepto robes di Dios. Ora hende peka fe prinsipio, ki hende bisa? Hende skonde fo'i Dios. Kina a bisa Dios? Nos a tende bo stèm, nos a haña kiko? Miedu! Hopi nos awe no konsepto di un Dios ku di miedu di dje. Un Dios rabiá, un Dios ku bo tin miedu i di nos ta haña kiko? Bèrgwensa. Ke men nos ta pinta Dios hopi bia komo un Dios rabiá. Ku bo si tin miedu di dje? Lei bo trabe mi. Komo bo adorá ku goso, brasa i no bo tin miedu di dje? Bo ta komprende dikon hopi bes nos adorashon, hopi kos di nos ta na un otro nivel? Pasobra bo no tin e konsepto korekto di Dios. Si ta un Dios rabiá, bo por adorá un hende di henter bo kurason, yora, kanta si bo tin miedu di dje? Kiko hòmber Adam ku Eva ta bisa Señor? Nos a tende bo stem, nos a haña miedu i nos a haña bèrgwensa i nos a bai skonde fo'i bo. Hopi bia nos a pinta Dios komo e Dios ku mester skonde fo'i dje. Dios ku bo mester tin miedu di dje. Un Dios ku ta bèrgonsá bo. Un Dios den su presensia mester tin bèrgwensa. Skucha bon rumannan, ta piká a kousa e konsepto ei. Bo a repará bo ta piká si no skondi kore fo'i Dios? Awe mente mi ta puntra bo, kua bo konsepto ta di Dios? Un kuminsá kore fo'i dje? Huyi fo'i dje? Tin bèrgwensa di dje? Awe mi ke pa bo sa, ta ora bo kambia bo pensamentu di Dios. Un Dios ku ta pone un kantidat di regla ku bo no kumpli, ora bo faya ta kastigá bo. Bo ta sirbi e Dios ku a stima bo asina tantu ku el a entregá su bida pa bo. Dios, bo ta sirbi un Dios di amor ku ta stima bo. E di ki bunita mi pensamentunan ta pa bo. Mester, awe, bo ta sirbi un Dios di amor. Ta ora bo nos kambia nos pensamentu di Dios. Bo ta sirbi un Dios di misericordia. Bo ta sirbi un Dios, Dios e di su karakter, no ku Dios tin amor, Dios ta amor. Bo ta sirbi un Dios di misericordia. Misericordia ke men ta su karakter ta misericordia. Miseror ke ben di, Anke bo meresé kastigu, mi no ta duna bo e kastigu bo meresé. E Dios si bo ta sirbi. Pago di piká ta morto di bèrdat, ma e don di grasia ta bida eterna. Dus en bes di morto, bida eterna. E Dios si bo ta sirbi. Dios di misericordia bo ta sirbi awe mainta. Cambia bo pensamentu. E Dios rabiá, e Dios frustrá, e Dios pará ku un zwip den man konstante e wak ba hasi. Oh, e Dios, e Dios, si bo no cambia di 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 pensamentu, bo ta na frustrá di ken. Awe ta importante bo tin un konsepto di ken Dios ta. Importante bo sa ku Dios ta amor. Dios ta un Dios di grasia. Oh Dios ta un Dios, stop di kore for di Dios. Awe mas hende importante pa bo tin e konsepto korekto di ken Dios ta. I bo sa kon bo sa kon Dios ta? Dios ta revelá su mes den nos Señor Jesucristo. Dios ta revelá su mes den nos Señor Jesucristo. Hesus ta e revelashon di hende na hende di ken Dios ta. I riba tera, kon bo a mira Hesus? Kon bo a mira Hesus ora nan a trese un muher gara di adulterio serka dje? Nan di kiko lei di Moises ta bisa pa bo hasi? Nan di piedr'é. Hesus awor kambia di pensamentu. Hesus di tende ki, Esun di bosnan ku no tin piká, tira e promé piedra. E ta puntra e muhé, Unda esnan ku ta kondená bo ta? Tende Hesus aki, Mi tampoko no ta kondená bo. Bai i no peka mas. Bo ta sirbi un Dios di miserikòrdia, un Dios di kompashon, o awemente importante, un Dios amigu, un Dios ku ta stima bo, un Dios ku konosé bo, sa di ki bo wòrdu formá, konosé bo karakter, sa tin kos den bo ku bo ni yuda, e ta den bo DNA, e Dios ei bo ta sirbi. No ta un Dios ku ta pa mata bo, Sa pa na bo bida. Un Dios ki a entregá su mes tur loke ta tin pa salbá. Dios un Dios di amor. Ta importante pa nos un konsepto bon di Dios. Hopi hende ta koriendo for di Dios, huyendo for di Dios, pasobra su konsepto di Dios ta robes. Diabel logra un éksito den e konteksto aki di di pinta Dios komo un Dios kruel, un Dios rabiá, un Dios ku no ta stima. Pero Dios ta un Dios di miserikòrdia. Bèrdat e ta un Dios santu. Pero hoy mi ke pa bo sa, stop di kore di Dios. Wak kon Hebreo ta pinta, Hebreo ta pone asiki, pa bo komprondé. Nos bo ta sirbi un Dios, no, ku por toká ku nos sintimentunan. Hesus, bo bo mira, el a yora ku hende, el a kompadesé di hende. E Dios ku bo ta sirbi, ke mi a mainta, kisa bo por a faya ku Dios. En bes di kore fo'i Dios, kore bin serka Señor. En bes di hui i fuga, Señor Dios di misericordia, Señor, bin serka dje, te Tata para ku ta brasa abrí. Te Dios, mi, e ta Dios ku ora e yui a sali for chiket di porko, skucha bon. Oh, holiendo lodo, holiendo porko, kisas ku, ku, ku moskito den su kabei, den su kabes, me por a yega serka Señor, e Dios ei bo ta sirbi. Awe mainta ki bo konsepto di Dios. I bo a ripará? Un kos a kambia e hóben den su bida. Un pensamentu. E di lo mi lanta. Beibel bisa el a bin bai na su mente di lo mi lanta bai serka mi tata. Un konsepto kambiá di su tata a pone lanta bai serka su tata. Dios ta un Dios di kompashon. Ta un Dios ora bo ta yora no, e ta yora ku bo. Ora bo kai ta puntra Señor te ki dia e te bou huntu ku bo bisa mi te pa lanta bo. Ta un Dios ku bo e di e mi por toka ke sintimentu di bo dolónan. Mi ta komprondé bo depreshon. Mi ta komprondé bo soledat. Mi sa di kon bo a faya. P'esei David por a bisa, Señor, wak, Señor, mi sa den piká mi a wòrdu formá. E Dios ei bo ta sirbi awe mainta. Ta importante bo tin e konsepto korekto di Dios. Dios ta un Dios di amor. Sí, e ta un Dios di hustisia i rektitut, ma Dios ta un Dios di amor riba tur kos. Es mas, miserikòrdia i amor ta pasa lei. Ta e mesun Dios ku a bisa, Dia bo kome bo ta muri, a bisa, ma e plan di Dios, e grasia di Dios, e plan di Dios di bida eterno den Kristu Hesus. Awe meinta ki bo konsepto di Dios ta? E Dios rabiá? E Dios kastigadó? E Dios batidó ku bo kende binse ka dje bo sta warda manera ki dia mi kastigu ta bin, binse ka dje awe manera bo ta. Te Dios di ku e yu por a salva e chikei porko. Bisa tata mi ta binse ka bo tata ku brasa habrí ta bis'é no wòri. Esei ta bo Dios, esei ta es Hesus, Hesus a bin mustra ken Dios ta. El a risibí nan tambe, el a risibí prostitutanan, el a risibí leprosonan, hendenan rechasá. Pa mustra bo pa el a bin pa pa paganonan, pa mustra bo ki klase Dios bo ta sirbi awe. Hopi nos no tin un relashon profundo ku Dios. Bo sa dikon? Nos a kore for di Dios. Bo sa unda bo ta konosé Dios? Hopi bo tumba e bo ta konosé Dios. Bo sa unda bo ta kuminsá konosé ki e amor, e grasia di Dios? Ora bo ta bou. Bo sa ora bo ta komprendé ku Dios di bèrdat un Dios di miserikòrdia, dia bo frakasá ku Dios i bo binse ka dje. Awe mainta. Temporada bo tin e konsepto korekto di ken Dios ta. Dios ta un Dios di amor, un Dios di kompashon. Anto mi ke pa bo komprendé awe meinta ku Dios e Dios rabiá ku nos a pinta pa e biai. Wak kon Hebreo kuater ta pone, Hebreo kuater vèrsikulo dieskuater te ku diesseis. Hebreonan kuater dieskuater pa diesseis. Nos ta bin terminá un djis. Oh, ora ta bai lié. Komo ku nos tin anto? Anto Hesus ta Dios revelá na hende, a. Dios ku nos. E Dios ku nos. Hesus ta Dios ku nos. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote kende a pasa dor di e shelunan, Hesus, e Yu di Dios, e revelashon di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon, versíkulo diesinku. Pasobra nos no tin un sumo saserdote, un mediador, un abogado, ku no por kompadesé di nos debilidatnan. Bo ta sirbi un Dios ku por komprondé bo debilidat, ruman, ku por komprondé bo flakesa. Un Dios di kompa, e palabra kompashon ke men e por para den bo sapatu, e por sinti bo doló, e por wòrdu toká ku e sintimentu di bo debilidat i nos debilidat, nos frakasonan. E por kompadesé ku nos, e por sinti, e ta komprondé si no un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, pero sin peka. Hesus a wòrdu tentá, e ta komprondé tentashon, e ta komprondé kaida, e ta komprondé frakaso. Oh, awe mainta, den bo siña ta koriendo for di Dios. Pasobra no mira Dios komo un Dios kruel, kla pa kastigá. No! Stòp di kore. E ke bisa bo obviamente, stop di bisti, bisti usti pa paña, paña blachi. Bin manera bo ta sunu, pasobra mi ta mira bo tog. Unda bo por skende for di Dios? Stop di skonde di Dios. E di unda bo por skonde for di Dios? E di bo bai ariba mi tei, bo bai abou mi tei, den skuridat mi tei. Unda bo por skonde for di Dios? Laga nos ante ora ei aserka e trono di grasia ku konfiansa. Versíkulo, E tin ku wòrdu tentá den tur kos meskos. Versíkulo dieseis ora ei. Versíkulo seis, P'esei, laga nos aserká. Ki e trono ta? Ki e trono ta? Ta trono di kandela? Trono di kastigu? Trono di grasia. E palabra grasia ke men bo haña un fabor ku bo no meresé. Pa nos haña loke nos no meresé, aserká e trono di grasia ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia. I haña grasia pa yuda nos den tempu di nesesidat. Awe meinta ku Dios yuda ku e konsepto aki. Last but not least, mi ke bisa bo awe meinta, e mente aki, nos mester kambia di pensamentu. Number uno, pues kòrda ken bo ta realmente. Si bo konse bo ta robes i bo pa e grasia di Dios awe, kere Dios su palabra, loke Dios ta bisa bo. Kòrda ku bo hustisia, nos hustisia, siendo pekadornan, no por pasa inspekshon di shelu. Nos hustifiká pa medio di fe, pa grasia. Nos ta salbá pa grasia. Ta importante pa bo kambia bo konsepto di ken Dios ta. I obviamente, last but not least, bo mester tin e konsepto aki. Ora bo a nanse di nobo i bo a risibí Kristu, El a duna bo di su espíritu. Espíritu di Dios ta biba den nos. Si bo no por kere asuntu aki, bo por cristian ta kere bo, sa. Bo ta kere awe meinta. Kuantu hende di bèrdat tin e konvikshon ku Cristo ta biba den nos? Kuantu hende ta kere di bèrdat? Bo ta papi'é, bo ta papi'é. Pero kuantu hende di bèrdat tin e konvikshon, Kristu ta biba den mi? Paske Beibel ta bisa, si bo tin e spiritu di Dios, bo tin e mente di Dios. Solamente pa kambia tur e pensamentu aki, ta nesesario pa Dios duna bo su espiritu. Pablo ta bisa, Ora mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, sin embargo mi ta biba, no mi mes mas. Kristu awor ta biba den mi. Awe mente bo sinti e konsepto aki mester kambia. Kristu no únikamente pafó di mi, e ta biba den mi. Spiritu Santu, Hesus tabata no, Dios ku nos i pa nos. Ma ora e ta bai e di e palabranan aki, Lo mi manda e otro Konsolador. E lo ta na unda? E lo ta ku bosnan. Ma lo e ta den boso. Awe mainta, esei ta bo kreensia? Lanta tur mainta, Spiritu Santu ta biba den mi. Kere ku e ta biba den bo. It's a mindset. Bo ta deskubrí ku realmente e ta biba den bo. Mi orashon ta awe mainta, ku Dios usa nos pensamentunan, ku Dios transforma nos forma di pensa. Awe mi yega den ku bisa, Señor, renobá nos. Ruman Soneili, Señor transforma nos, pone riba pantaya. Mi ta pidi Dios awe mainta, Pablo ta bisa pa nos wòrdu transformá den nos mente, pa nos por eksperenshá kua ta e boluntat di Dios perfekto. Nos mester un kambio di pensamentu. Tata awe mainta yuda nos. Nos por komprondé. Awe mainta bo, mi ta papia di mi kurason na bo. Bo sa dikon? Ora mi a komprondé Dios, mi bida kambia 160, 180 grado. Ora bo tin e pensamentu korekto, ora mi a sa ken mi ta di bèrdat, loke Dios ta bisa mi ta, ora mi a komprendé, mi ta ora hustifiká mi di fe, mi a komprendé ken Dios ta di bèrdat, i ora mi a komprendé ku el a duna mi di su espíritu. Awe mainta, na final mi di ruman Franklin hasi un orashon awe pa Dios por kambia nos mentenan, renobá nos, Señor. Renuévame. Despues despues di e alabansa aki, e ta nos orashon awe mes, Señor, renobá nos. Amen. Danki pa bo palabra, Señor. Si awe mes bo bisa, Señor, Señor, renobá mi mente. Kambia mi pensamentunan. Hasi mi un hende nobo, Señor. Kambia mi kompletamente. Ku mi por tin e mente di Cristo, Señor, lanta para kant'eu e mente, Señor, renobá mi i transformá mi. Señor Jesús. Pone Kambia nos awe meinta, Señor. Duna nos e mente di Cristo, Señor Dios. Nos tin mester di bo. Nos un ke ta asina aki mas, Señor. Cambia nos karakter awe meinta, Señor. Cambia nos conceptonan, Señor, ku nos a heredá, Señor. Duna nos un mente manera di Cristo, Señor. Awe meinta, di berdad nos tin mester di un renovacion. Renovacion di e concepto cu nos ta pensa. Bijbel ta bisa, manera e palabra ta bisa, manera un hende ta pensa, asina e ta. E ta bisa nos pa cuida nos pensamento mas cu tur cos, pasobra e ta esun cu ta guia nos bida. Pero danki Dios cu Dios por duna nos un pensamento nobo. Danki Dios cu Dios por transforma nos manera di pensa. Y nos te pidi awe meinta. Laga nos reza. Señor nos Dios, Tata Eterno, we meinta, Señor. Nos a scucha bo palabra, Señor Dios, awe, Señor, con, con, Señor Dios, pa conoce e bon, e agradabel y e perfecto voluntad cu abo tin pa cada un di nos bida, Señor Dios. Pero Tata, bo a bisa nos, Señor Dios, pa asina pa nos por comprende, Señor Dios, nos tin cu cambia nos manera di pensa. Nos tin cu laga bai, Señor Dios, na e conceptonan cu kisas nan a disciplina nos, nan a bisa nos, cu nos a experiencia, y tuma e conceptonan cu abo ta bisa nos, Señor. O Tata, kisas tin bia nos a tende cu nos no ta sirbi. Nos no ta logra. Nos no ta e make, Señor Dios. Pero Abba bisa nos tur cos bo por den Cristo Jesús, Señor Dios. Oh Señor, ba bisa nos, Señor Dios, tiende cu por atende, cu nan no ta precioso, nan no ta valioso, pero Abba bisa nos, Señor Dios, bo ta precioso den bo bista, Señor. O Tata, we meinta, quizás we meinta, tu hende ta luchando pa e por agradá bo, Señor Dios. Pero awe ba bisa, Señor Dios, con abo ke haciele agradabel den bo bista. Ku e por ta agradabel a traves di Jesucristo, Señor Dios. Dor di acepta Cristo Jesus como su Salvador y Señor awe meinta, Señor. E lo ta agradabel y aceptabel dilanti bo bista, Señor. Danki, Señor Dios, pa bo plan maraviyoso. O Tata, awe meinta, Señor Dios, nos ta pidi bo, cambia nos mente awe meinta y duna nos e mente di Cristo Jesus cu ta bini a traves di bo Spirito awe meinta, Señor. Guia nos, Señor Dios. Bendiciona bo palabra awe meinta, Señor, que por surti efecto. Ku kada un bo bai, Señor Dios, kambiando nan manera di pensa i asina bai ta transformando nan ser i ta loke Dios a destiná pa nos tur por ta, Señor Dios. Danki, Tata, pa bo palabra. Danki, Señor, pa ministrá na nos awe meinta a traves di nos ruman Dòkter Aisha Heseni. Danki pa bo palabra awe meinta, pasobra nos a skucha bo bos. Danki Señor Dios pa programá nos di nobo. Pa nos por sa e konsepto ken nos ta den bo bista i no den bista di hende. Pa nos buta nos mente mas tantu kiko abo Señor Dios ta pensa di nos i loke otro ta pensa di nos Señor Dios. Ku nos por bisa manera Pablo, no ta hende mi ke agradá, ma ta abo nos ke agradá awe meinta, Señor. Bendishoná esnan ku ta lucha, Señor, ku pensamentunan ku nan a heredá. Ku awe, Señor, nan por skucha e palabra aki i por tin un komienso di pensamentunan nobo den nan bis, den nan pensamentu, Señor, den nan mente awe meinta. I nan por haña un mente renobá awe meinta, Señor. Esaki nos ta pidi. I nos ta gradesí awe meinta, Señor. Bai ta renobando nos mente. i renobando nos ser kada dia di nobo, nos ta pidi i nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Porque todo ser renuévame awe mainta, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mí. Oh Señor, cambia tur cos. Necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más de ti. Oh, cambia, Señor Dios. Necesita mas de ti. Kita tur loke hende a bisa, Señor Dios. Necesita mas de ti. Sí, Señor Dios. Necesita mas de ti. Ta mi orashon di bèrdat awe mainta. E palabra di Dios ku ta poderoso, ku por kòrta te den alma, kaminda alma ta wòrdu separá for di tuti di wesu. Surti efekto riba bo awe i kada un di nos ku a mira i tende. I ku di bèrdat nos mente wòrdu transformá pa nos tin e konsepto di ken nos ta, ken nos Dios ta i kon nos por aseptá den su bista. Ku Dios bendishoná bo. Bo ta invitá mañan mainta mitar di dies ora nos tin otro servisio sumamente bendishoná di evangelisashon. Ku e bendishon i pas di Dios keda. Keda kompartí e mensahe aki tambe. Si nos ta kanta e último estrofa, Señor, transformá nos. Transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más de ti. Ser de más. Necesita más de ti. Necesita más. Necesita más de ti. Thank you, sister. Hasta Dios ta inspirá mi mente. It was so wonderful mi a ministrá mi mente. Dios tin Dios su manera. Dios mester ministrando hende, inkluyendo na mi mes. Anto Dios ta ministrando. Bo sa, mi, bo ta, bo ta, bo ta, mira, bo ta, Aisha, Dios mester ministrando kada ken.